Алтыр мода театры килер чылда Тоғылах чазын 15-ҷі чылын пайрамнирға тимненче. Аның хоостыра ол сан пиріс идіп, наа пӧгіннер турғысча. Театрның тархынын кӧрзе, ол 2010 чылда культура министрі Светлана Окольникованың кӱстенізінең тӧстелген. Аның пастағы устағҷызы кип-азах узы Марина Мамышева полған. Олох сағамғы сурыныстарға килістіре кип-азах чыындызын тӧстеен. Амды театрнаң Наталья Сартыкова устапча. Иди пӱӱнгі азых чоохтазығ программада піс Алтыр мода театрының тархынынаңар, пӱӱнгі чуртазынаңар паза пӧгіннерінеңер чоох апарарбыс. Абахайларның театрында пістің 10 частығ хыстар пар, 15, 20, 30, 40 пар. Анаң даа пасхаларын хадарчабыс, сахтапчабыс. Піс мында теелбектер турғысчабыс, анаң пу туста пазылған, ниме, костюмдар, кӧгенектер, пӧріктер, я, сигедектер. Пу тусха килістіре иділген кип-азахтарды піс кӧзітчебіс. Анда кибір хоостыра нимес, а андағ пістің ӧмелер пар, ол чон кӧглері, а пістің кӧмес, орыс тілінең чоохтаза, современный, тигі стилизованный. Аннаңар піс мында кӧзітчебіс прай тадар чонға, тадар чонға нимес, пасха чирзер парчабыс, анда ниме паза Новосибирск, пасха-пасха городтарда хыстар абахайларның маринда араласчалар. Аннаңар піс мында теелбек салчабыс, тадар тілінең чоохтазарға ӱгренчебіс пірееде. Россиядаң азиат чоннары, я, олар кӧмес піди сыннары пӧзік нимес. Анаң хаҷан мындағ театрлар азылча, я, оларның хайди-да кӧмес на генетическом уровне оларның сыннары ӧсче. Олар пілче хайди позын сценада тудынарға. Пу чылда пістің театр нимезер, Новосибирсксер чӧрген. Анда марығда сахалар полған, сояңнар. Ол марығда пастағы чирді, гран-прини пістің театр ал полған, Алтыр. Аны пасха даа чирлерзер чӧрчебіс, ниме, Красноярзар, Хызылчарзар, паза хайда полғабыс, Кемеровода, анда ох прайзы пу театр, пістің театр пастағы чирлер алғаннар. Хайди мында пол парғазар сірер, хайдағ чылдаң сығара тоғынчазар? 2010 чылда мині Марина Мамышева пеер хығырған. Ағаа кем пістің министр культуры, Хакасияның министр культуры Светлана Анатольевна Окольникова андағ тоғыс сағаа пир салған. Мындағ театр азарға кирек абахайларның, мындағ, анаң ол мині 6 айдаң пеер хығырған, мин 10 чылдаң, 2010 чылдаң пеер мында тоғынчам. Пастағызын мағаа чоохтаан, анда абахайларды ӱгредерге кирек, хайди сценаға тудынарға, хайди пас чӧрерге. Анаң кӧместең оларды теелбек саларға ӱгредерге кирек тіп. Анаң піс анаң хада тоғынғабыс, Маринанаң хада. Ол мағаа чоохтап пирген. Мындағ чон кӧглері, чон кӧглері нимес, ниме, кибір хоостыра костюмнар, я, кӧгенектер, сигедектер нимес, пу тустаң парчатхан, хайди, стилизованный костюмнарны кӧзідерге, хыстарды сіліг пас чӧрерге ӱгредерге кирек тіп, мағаа мындағ тоғыс пирген. Анаң ары піс кӧп экспериментировать полчабыс, я, кӧп тоғыс апарчабыс. Че мин сағынчам, пісте кӧместең килісче, анаң ары прайзын хадарчабыс, прай абахайларды. 70 частығ даа полза, киліңер. А табыннар хадарчабыс, табыннар пістің асхынах чоғыл. Хаҷанох танысчабыс. Арт-резиденция «Арон» пістің тӧстел пирген алзағар, прай ниме, ойыннар, прай хада программалар, я, піс хадыдаң хада тоғынчабыс. Хай пір чирде тоғынчабыс, я, национальный центрде. И тоғынарға килісче хада. Ну, піди аар тасты, пеер тасты, я, театр чох, алтыр чох, и пістің чайаачы оол-хыстар чох, я, пістің пір республика синінде, то есть пірдеме итпинче, прай ма хада апарчабыс, прай ма иртірчебіс, аннаңар піди килісче. Идӧк оларның сольный концерттер полза, піс идӧк полысчабыс, хабысчабыс, я, парға тіп полған ойын хайзы алтыр паза табан шоуны піріктіріп, хада мындағ наа ниме сығарыбысхабыс. Ікінҷізінде идӧк ниме, олар табан шоуда хаҷан даа араласчалар, килчелер, хынып, я, постарының чайаачыларын, хайдағ оңдайлы нимес, сурапчалар ещё, хайди полза, хайди ойнапча, то есть анда олаңай пас чӧрбинчелер, я, теелбек салбинчалар, идӧк ойнаҷаң хыстар анда. Аннаңар ол сарханы мин кӧзітчем, олар чылдаң чылға хайди ӧзіп одырчалар, я, и оға, ну, ол прогрессті кӧріп, оға чӱрегім ӱрче тирге чарир. Алексей, а ноға пу мода театры кирек полған піске? Чарыт пиріңер аның сылтағларын. Пілчем, что пу театр моды «Алтыр» Россияның пулуңнарында аймах пасха чирлерде чӧрче, я, таныхтап, что Хакасияда пір, хатабызим, что пір улуғ мындағ мероприятие олар чох иртпинче, я, олар прай чирде алҷыны, ударларнаң пастирны, я, то есть, и ниме, хайда олаңай киліп дипломнар, хайда сыйыхтар правительство уровеньде сығар пиріп удурлабызарға, я. Мин сағынчам, вот анаң пасти. Ікінҷізі, то, что олар пасха хан чирлерін чӧрчелер, я, то есть олар Турция ниме чӧрчелер, Франция ниме чӧрчелер, я. И анда олар кӧзітчелер, вот, не, піс тадарбыс, піс мындағбыс, я. Кӧбізі, может, сағынчалар, вот, піс кибірліг кӧгенектер нимес, я, пістің мының алнында андағ чох полған. Ну, мин сағынчам, хаҷан син постың культуразын, я, постың тархынын сығарчазың пасха чон аразынға, олар вообще пілбинчелер, кемнер андағ тадарлар, пілбинчелер хайдағлар, я, то есть олар пӱкӱлезінең алчалар Сибирь, Сибирь, вот, иди алчалар. Аннаңар, ну, хайдағ, если пасха чонзар килчезің, я, то есть иң аарлығ, иң мындағ, хайда, мындағ кӧдірімніг, я, кип-азах кис сап, турыстыра тудынарға, мин сағынчам, кирек. Аннаңар, мин сағынчам, мындағ театр кирек, чӧрзіннер пасха хан чирлерінҷе, чоохтазыннар, что вот мындағ пістің кӧгенектер, я, вот мындағ пістің абахай-хыстар, мындағ пістің хакас чирі пар, я. И чоохтазыннар, что пістің хакас чирінде прайзы андағлар. Прайзы пӱстер, сылығлар, ӱгеріктер, абахайлар. Ӧӧнінде чоохтирға кирек, пістің театрлар республика адын албинча, пістің пар идӧк аймах пасха театрлар, ойнаҷаң театрлар, я, ӧмелер аймах пасха, хайзылары кӧг тиріглернең ойнап, сарнап, теелбек салчалар. Ӧӧнінде, хайдағ кибірні, тадар чонның кибірін кӧзіт пирерге оларның хайдағ иңнілерінде чатча ол. Абахайларның хайдағ пасха чоллары. Ол пасха оңдайнаң кӧзітчелер. Вот пасха сархынаң, я, кӧзітчелер. Хайдағ, піс пірсінде чӧргебіс идӧк чорыхха, Турцияда полған. И анда полған пӧгін, то есть Тюрксой ирткен, аймах пасха абахайлар полған. Ниме, оға хомзыныс полған. Хаҷан чахых пиргеннер полған ӧмеге, я, піс тіпчеткеннер, что лебедь поларға кирек, я, хуу, мындағ полған хыстар сых килер кирек, хуу хус чіли же. И прайзы абахайлар, прайзы пӱстер, сылығлар, я, вот пістің мына театр мод андағох осхас, я, хабарлар, аны, оларның даа пӱстері, че пістіңнер сыхлап килгеннер, пістің даа полғаннар пӱрк, поролоновый, то есть мындағ скафандрлар, я, то есть оға соғын кӧрген. Ол кибірге тудынған нимес ол. Хайдағ піс, ну, піс идӧк кӱстенчебіс аны идерге, я, че хайдағ кӧмес сіліглиге, посты махтиға, кӧмес алынзар сығарарға и киртінерге, что піс мындағбыс, я. И чон ам всё равно ӧсче, алысча, я, кип-азахтар идӧк алызарға кирек, олар, я, то есть оларның поларға кирек и стилизованный, и хайдағ уже кибірге кір пирген, я, то есть, ну, мында тоғынарға кирек аймах пасха стилистердең, аймах пасха дизайнерлердең, то есть идӧк аалдағы хай пірее кізілер, пілчем, что пістің кӧп устар, олар тікчелер, я, и мына оларзар айланыс пар, идӧк сағыстарын толдырарға тіп, идӧк хоос устағҷызынзар Наталья Сартовказар айланарға кирек, и ниме, хада пірге чӧптес, и арса, и ол дизайнердің, я, кип-азах тікчеткен устың сағызын толдырып аларға, я, то есть мында как раз театр полыс пирер. Хайда-да гранттарға, я, то есть гранттарға тузаланып, че сағысты иди чарир чуртасха кирібізерге. Килер чылда пістің, ниме, юбилей полар, 15 чыл. Анаң ары піс сағынчабыс мындағ ус кізі табыларға. Ус кізі кирек, мындағ костюмдар тікчеткен, стилизованный даа полза, кибірі хоостыра даа полза, андағ піске модельер кирек. А кем андағ чон аразында пар, паза хадарчабыс. Сағамғы туста «Алтыр» мода театр хоостыра кӧп таластар парчалар. Ӧӧнінде олар тікчеткен паза кӧзідігі сығарчатхан кип-азахтар хоостыра. Пістің устар наа кӧрімні кип-азахтарнаң тың на чараспинчалар. Анзы пілдістіг, мында кибірлерні хайраллиры паза пӱӱнгі сурыныстарны толдырары сурығлар турчалар. Ортызын тап алар ӱчӱн піске пірге тоғынарға киректелче. Анзы тізең иң аар пӧгілчеткен сурығ полча. Олох туста хакастар аймах чоннар аразында постарының омаларын турыстығ кӧзідерге киректер. Уламох алынзар табыра халапчатхан чуртаста.